Amo kadongan saha porseaon. Di hari Natal non berpungudu saluhuta kena porsea di sadok portibion. Maka munatihon balgania sini rohani debata. Nama nongos anakna nasasaday gabi haluaun di sadok isi di portibion. Atong hami perhalado ni huriata. Pasahaton selamat hari Natal ma Tuhan saluhuna ruas ni huria. Selamat hari Natal nang dihamu akapar halado ni Tuhani. Idongani jala diurupi Tuhani mahamu, majakon jala mangului si paluai. Marhite-hite asi dohot holong ni rohani debata, dohot pangaramotion ni tondi parbadia. Makalason hari nauli ima pesta perninggotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Masih horasan jana masih jalangan mahita di bagasa dame. Huhut pasahaton selamat hari Natal. Jalalau stai de homma nunga jupang muse hari pestai. Nunga jupang muse hari pestai. Hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus Hudul Marwas. Hamu akadongan saha porsiaun, uka maroham, paradi madirim lahu majakon si paluai di bagasan ngulum. Ai perdinggan basa do Jahoba jala para si roha, tungso tertibang do holong ni rohana. Dilehod do anakna nasasada itu hita humokopita sia dosa dohot hamatean. Alani edde homa edde nay baru lahu majakon hatu tubuni tuhata Yesus Kristus. Haleluya. Maria ya do todiku mida debata si palua am. Nung ngajupang muse ari pestai hatu tubuni tuhata Yesus. Marlas ni roha mahita jala marolopolop majakon hatu tubunay. Ibana nang tuat sian surgo meba tuhitaon mabuat dame dohot lasni roha tu saluhut hajol maun. Tajakon maibana marhite edde puji-pujian sian buku edde nomor 57 ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot guarnito di porbadia nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tu budihita sada poso-poso, dileho tuhita sada anak, papetua barana dosogot harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saliling ni liling na raja ni hadameon. Edehon hamu sada edena ibaru di Jahoba, edehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akana sotumada amuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akana binahen nai. Marsob ba mahamutu Jahoba marpahean na marhadohuan. Akahitir mahamu maradopon ibana ale isini sadok tanoon. Haleluya. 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 Martangyang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi doho tolong ni roham di hami, ai di basa-basa hokodo anakmu na sasadei tuhami na di pardangulanon, asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa doho sian hamatean sa liling nililingna. Hupangi dohami tuho, sai sodangi marohanami na hulumi, marhite-hite to di porbadiay, akup nii say parohay mahami, asa huboto hami madok maulihate tuho, asa tarapul si tuturo hanami di hagugutan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal na parjolo sa darion, imamatik parjolo sa hatu pasapuluhon. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon gowarni debata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di gowarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinauno marima ulahamuna sa siulawmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang napasom lahi-lahi, manang napasom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam, ay dinauno mari do di top padebata, langit dohot tano, dohot laut,
dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradienan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu. Asa martuaho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manakodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringo tupatik na sapului, odo. Ahudo Jahoba debatam, ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parrimas, siuluho dosan ya mama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut pawaton, pinoparni akan na sogoroha di au. Alai, asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha di au, naso mangalosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulana na bartu patikni. Amin. Mared dehita. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars, I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket, oh got another jacket. My stocking's filled with acid, am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song, this is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. Hamu akadongan dang dihalomoho di bata gabi akahalak na lilu jala sialo di bata hita. Di papatar di bata do dalanay ima balgani asini rohana lahu paluaho kita sian gonggoman ni dosa. Marhiti na marsuru anak na Tuhan Yesus Kristus tupor tibion. Tapar hatopo do balgani holong dohot asini rohana di hita. Dilihon ibana do anak na Tuhan Yesus Kristus tu portibion, tubuh di bagasan haliaon, manaon na porsuk, pola ikom mate tarsilang asa gabi haluaw dihita. Dia ma naung tabahen tu debata balos nii. Tungholong ni rohana, umbonom rohaku, ulehon di ibadah.
Ganup jupang ari Natal si songonon. Saitay di hodo, ukap roham, jakom marajam, maridde masude. Hape dang tahahulungi di bata sian nasa roha, ati-ati, pikiran, doho sian nasa gugota. Suang songoni dang tahahulungi akadongata doso dirita sadiri. Holan masa pangujunan, si taunon, arsak, parukilon dohot akana asing nunga pitor madele hita laos manudal hod di bata madaw sian tangiang doho parpunguan di gereja. Asi maroham dihami Tuhan, pargogoy mahami makaholongi ho dohot makaholongi dongan nami. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang, narodo hami tuadopanmu mangido asini roham, ala jojot daku hito kami ho, dakurado ti hami akatonam, panidangyomu doho aturammu, sian nasa roha doho sian nasa ati-ati nami. Say gumugo doto dini jamanon mangilayla hami siyakko, ujung na moloro pangujunan pitor say mura-murado hami madele jaladang porsea di hagogo ommu. Ala nido ngani mahami Tuhan, asa molo pemasa hasusaanon, hodo dongan nami, jala hodo na paluahok kami, asi maroham dihami, asa tamahami di adopanmu. Sainay hahulong aku, Ali Tuhan di bata, huigot tami do partinaunan ni sadok bangso di Portibion ala ni kopit 10 siyaun. Pola gudang na marmatean ala ni sori mago kopi 10 siya na hona tunasida. Adong do pe akana marsahit dohot akana agwa kosa. Para medis na setia lahu mangarawat akana marsahit. Jala pola gudang na agwa kosa ala ni sori mago kopi 10 siya. Aka keluarga na marsahit doho akan agwa kosa ala ni sori mago kopi 10 siya. Gudang na marsikor, na marpogos, na sodapotan padaraman, dohot na dibagasan biar. Ade Tuhan Yesus Kristus si paluaham, asi maroham tangion mahami. Ale Tuhan di bata, masay burjudo ho mamasumasu hami, molo di loasope masa hasusa atuhami alani sori mago kopit 10 siya, alay sahat tutikion, pos dorohanami dang tadi konom muhami, toktong do dilehoko pasupasum diulaun si ganupari, jabatan nami, karir nami, prestasi kerja, dilehoko dohami arta, sinamot, pasarian na tama, dohot lan na asing naso habilang kami. Hape dia mahaburjon nami na kuleho kami tuho dohot tuhuriami, balos ni na kujalo hami siyako. Dang adong sada aripe di ngulun nami nalias sian dosa. Mardosa do pangisi ni bagas. Ay so adong tiki mangajari dohot mamudai yanakon. Jaladang margogo hami maka tindakon hasitongan. Lupa do hami mangalopit tangan nami martangyang. Jaladang hulaon hami nahobar tu patikni. Gumodang do tiki nami mangului patik-patik ni Portibion. Ale debata nami. Sesama dosa nami. Urupi hami mangatusi holongmi. Nama suruh Yesus si paluai di hari pesta hatutung.
Ale Tuhan di bata amanami pargugo naso hatudosan, para siro hami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang ado kaporsiaun di bagasan rohanami hian. Saluduh dohami manibil siya nakadalammu, masay gudang do pangalapasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami. Sayingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do pakahulongin di debata di portibion, pola do anak na nasasaday lilehon, asa unang maguganup na prosea di ibana, asa hanguluan na sa leleng nililing na di ibana, hasanga ma di debata na digidjang. Mared dehita. Tajaha mahata ni di bata turpuk niari pesta Natal na parjolo. Imana tersurat di Yesaya 62 ayat 6 sahatu 12. Nunga hudokon tu atas parikmu ali Jerusalem. Aka perjaga manipat ari manipat borngin. Toktong dang olo sip nasida. Hamu ali aka napasingoton Sion tu Jehovah. Unang tung marpasadia kamu. Unang tung marpasadian laus hamu, paima di pahot Jerusalem jala di bahen marbalita di tanoon. Nunga pola maruari Jehovah tu siamunna, dohot tu tangan ni hagugoonna. Nasotupa be lehonokku emem panganon ni akka musum. Jala nasotupa be inumon ni halak sileban tuak anggurmu, naung hinangalutommu. Ikon laus halak na papungupunguhon mangaton eme, huhut mamuji Jehovah, jala laus halak na manginum tua angguri, di aka alaman ni habadiaw. Ruar mahamu siana kaharbangan, say pahornop hamudala di bangsoi, paletes samudala balubungi, paduruhamu akka batu, patidak kamu mapartonggol di tonga-tonga ni akka bangso. Idama nunga pola matiting Jehovah ro di ujung ni tanoon. Paboha hamuma tu boru Sion. Idama nunga ro hatuon mi. Idama ihutu ibana do upana. Jala pamalosonna di jolona. Jadi guaron ni halak manasida bangso na badia akana pinaluan ni Jehovah. Jala hotar goar ni hahinalongan, hutana so tinadikon nabi. Ido sahatna, martua ma akan tumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Mared dehita. Fire
tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di dibata Jehova, ido ama pargubo na suhatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, adorang sohabuhuan. Ido to hata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuotoru lulitanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgu, lahudul tu siam ni dibata Jehova, amanai pargogo naso hatudosani, di simay bana pa mangula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea dito di Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria to panihala Kristen akan na badia, doho dihasisaan ni dosa, doho dihatai na madok, mulak mangulu sogut gani halak na mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Sadarion, ima parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus, laos dipatupado marulau nabadia, alanii taparadima rohata. Marid di mahita nomor 537B ayat sada dohot udutna. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramutia kahati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hatana hinaulungan di bagasan Kristus Yesus. Tamaduhi tamadok muliat itu debata perdinggan besi. Buhita makalason
Perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Atik peko terus do hita menjaga honak kahahipason. Marhiti-hiti hau duhota. Tua karahan-arahan. Dia kena menjaga kahipasota. Di masa ni akasahit di tikyon. Alani tahalas semua di para saurat tahun. Janahami. Perhubas Nasia Distrik 22 Riau. Masahaton selamat hari Natal ma dihita saluhuna. Naleo maruhatan ay pakulingan ni debatan di pesta perningutan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion. Marhite hatan ni debata natar surat di Pangilium ni si Lukas bidudua. Mamukamai sian ayat sedang sahat rodi ayat pitu. Songonoma didok disi dungi Roma ujui paretas yang kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangan perjuru mai uju di gonggomi si Kirenius tanu Syria jadi borhat masa sudi asa disurati ganup tubonani pisnasana borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tulua Judea tuhutan di si Daud na margoar Bethlehem anasian poparan jala margani si Daud ibana pasurato diri narap dohot si Maria oruan nai naung gabi-gabian jadi dina di sida sida go maari ni hanguluan na ditubuhon maanak buha bajuna di borhosma di piakom matu bagasan penggagatan ala swadong inganan na asing di permianan nasidai ido saha na dakuboto heata alami saya nunggu nama sa atihai lumubi murakan tubuh na sorang di Ponapasugit anong do anak Batak mulo dituhor sadadeke dilopamai sadadodekeon ala ibu ido sabalangan na belga uram-uram neon mulo mangan sudi nangadong nabarani majama ipolanaon dekkenaon alai sudi mahap busur puas alai puas alanya kauram-uram atau bumbu-bumbu isukum manak na tabu do namangani tabu puas do namangani busur doho busur alai busur alani uram-uram nangadong navarani majalo yang paling inti atau ipolanao buido masa na songoni begitu susahnya hita luja hita mempersiapkan keperayaan atpen manang perayaan Natal rudut pikiran ekonomi ruar adong uang songonon adong uang Natal adong perayaan dan sebagainya alai adong kesan yang paling inti ni sukun tabudo Natal nai tabu alai sudion hina tabuni Natalon perayanon sotungdo sosahat ipolana sotunggo sosahat makna ni Natali apalagi saunari terbuka dong kita berimprovisasi dengan memakai yang alat teknologi sebagai bagian daripada bentuk inovasi untuk membuat sesuatu event sasongon na menarik andong do alai na diari tanggal 22 Natal di Perupuan macayuli do dison praktis pesan nasahat alai mulo binigido anong doakan Natal di Perupuan na di patongot-tongot tu tanggal 22 ima di perningotan hari ibu malas di sido dikembain digabung dia carai alai anong do nagabi aneh manang uram-uram di si sebelum merayakan Natal di sini juga kita bersukacita merayakan hari ibu maka bapak-bapak yang indah bapak-bapak yang baik hati diberi kesempatan memberikan kepada istrinya sekuntum mawar merah
Itu. Di gereja. Uram-uram deui, uram-uram. Atik perok kesan ale kesanna uram-uram. Ale yang paling inti kalau kita merayakan Natal dan pada kesempatan ini diberi. Ini haleluya puji Tuhan. Ikut dohonot tado lam takasma. Pakangulu honota di topik minggu mana pesta sedarion nama dokon nama johon Yesus dosi palua portibio alia karya na balkir na sobui tarabati portibion di ulau na sinakapan ni debata atik pegudang abatabat hati hai sungu dia hambatan dohot pandangan ni akka halak taringot tu konsep mesianik na memahami Mesias ima Kristusi sobar tu pemahaman ni hajol maun na mangarajumi sahala raja na buhay mangalehon haluaon kemerdekaan kemakmuran dari segi ekonomi terutama maralohon akka bangso na asing jadi kundi mulai do konsep mesianis ke seorang doi tubuh doi di istana tubuh doi dengan kemewahan kemegahan dan kemuliaan tubuh doi dengan tanda-tanda yang bisa dibaca manusia sebagai tanda kelahiran seorang raja duniawi alai konsepi dakobar tu konsep dohot karya na didesain debata sejak semula ama kadongan saporsiaon tutu bebas do debata berdaulat do debata lau patulus sosakapna lau mangaliu kaluaun tu sadok pertivio alih halua songo dia do jale kondisi do italam merpani dangion songon bagian ni penghayatata taringot tu pesta Natalon bahwa keselamatan yang diberikan oleh Allah adalah universalisme keselamatan dan bukan egoisme keselamatan seperti yang dipahami orang lain. Dia mai molotadokon universalisme keselamatan. Yohanes 3 ayat 10 ai songono do olong ni rohani debata di pertibion globalis tak sekelompok di pertibion pola dua anak nasa sadai di lehon asa unang mako ganu na porsia di ibana alaya sahanguluan nasa liling di liling na ya kena porsia seharusnya mula dong nuai jol mana berpikir di sadok kesiangan nun bahwa keselamatan itu dengan kehadiran Kristus Mesias ima konsep ni Yahudiyun na berjulu hanya untuk menyelamatkan Yahudi Israel atau Yehuda poparan di si David alayanong do jala bertumbuh do konsepin waing ia Kristus Mesias manang dikuari nuni dia ka istilani akka kelompok-kelompok tertentu nama dok Nabi Isa hanya diperuntukkan kepada kalangan tertentu tapi itu terjawab dengan kuasa Tuhan karena keselamatan itu bersifat universal. Ay songono doholong ni rohani debata di portibio. Asa dohonot tama jala tarida dui. Molo tado nak kenik songo dia proses satu tubuh ini Tuhata Yesus na dikobar honon. Dipakai debata do proses kekuasaan ni Kaisar Agustus. Marihite paretana gabi bagian ni proses dui. Di patuduhon si Joseph do si Maria do haudukon na songon warga negara na burju ikut taatu pamareta. Di patuduh si Maria do hot si Joseph do songo jol manau dengken parangena warga negara na burju yang baik ibana kebijakan ni pamareta Kaisar Agustus nama baik pamilangon manak sensus uduk do ibana. Jaladak kolani ketaatan nih. Tabuhi tabayak kunoing bagaimana situasi yang dihadapi bahkan itu sering kita dramakan.
di gereja mulai Natal. Songo dia si tawono ni si Joseph, songo dia si tawono ni si Maria na sedang gabi-gabian. Alaikum badalani dalan nadau siya Nazaret nakok tulua Judea dungi Mosena tu Bethlehem. Kita tidak bisa membayangkan seorang ibu yang mengandung harus berjalan begitu jauh yang luar biasa. Tutubu zaman prihatin dohi tama merengi. Jala pakteri. Kalau ibu yang sedang seperti ini bahkan butuh dimanjakan. Temanja hodui. Malay bayako kita jolo. Ikonula honon ni si Maria may roci Joseph. Madalani songo kau dukonna jalak tu pamareta huhut. Ikot dipakai di ida doi songon proses lau bata patarhon sakap ni debata merhite-hite hatu tubuh ni si balua mardalan jala tuluak nasing doi tuluak na soheabi diingani ay holapau na pasugi na namay tarsongok kita kana mangaratod doi holapau na pasugi tado gudang at tatada. Alay datong mungkin gudang ko na soheabe madele ni bona basugi na. Olani na maparbinutuan na. Maria sa unido do si Joseph. Alay tabrayak ko junwaing ngalu nay. Gudang nay tatangad di si. Gudang nay baru kilon. Alay kau du ko do ketaatan. Pangulo iyon ni si Joseph. Jala siya berita na viral pe pada waktu dang malua na sida ayaha godang do gosip godang do aka asumsi na negatif taringot tu status na sida ay marorowa dope godang do aka zolma pena ngirumpi do taringot pesi bahkan wama warna viral ina mari hata-hatai zolma marukil do na sida pabigi-bigi alaikod dalanan na doi alanya asada dipakai de batado Maria dan Yosef atik peguk paru kilon na sida patuluson sakap ni de bata asasian na sida do dipakai de bata bui patar haluaun tu sadok portibio asana paduahun berengot talusian prosesun amu akadamang dainang konsep mesianis na dikabarhon ni halak Yahudi na ikok Roma sederhana na marwaso na ikok sorang di istana tempat na eksklusif dakpiga bui jol matu istana akan na terpilih doi jalo molo bolas petu istana lao ikut jalo memenuhi doi syarat-syarat dohot protokoler istana eksklusif do jolma. Alay molo seorang Tuhan Yesus di barani pinahan. Ima inganan na boleh dijangkau jala na bersifat umum. Semua kalangan juga bisa diterima. Di tempat na sederhana. Laos gak bisa ada manifestasi deh. Mengumumkan taringo Tuhan diriyo ni Raja. Mesias na tagwari. Yang terbuka terhadap semua masalah. Kalangan. Yang terbuka terhadap semua manusia. Takolat tuak kajolma na elitis songon inganan istanay aka kelompok-kelompok na elit atau elitis bu itu istana alay sudedo bu itu barani pinahan hulano don waing muado keterbukaan lao madapot tuni asa dipatuduhon hido nakiningan ingananon aso seorang ni Tuhan Yesus ipaluai tarok salinar istana itu adalah tempat orang-orang yang istimewa dan eksklusif dan juga hanya kelompok-kelompok elitis yang mau ke sana karena syarat-syarat itu sangat sulit di sana tetapi barani pinahan nakiningan na boleh ditempuh sude kalangan ala di dohonot tama di sido esensi
Di sido keberadaan ni Yesus nakukap jala terbuka tu saluhut kalangan. Isepe hita kadamang dainang. Muape paru kilota. Jala mulota orok tapai baru jo jamita na budari. Taringut tu hadirion ni depata. Na parwaso dokot na torus. Makalo mohon menyukai merupaya patupahonak kanauli tu hajol maunon sangat istimewa sebenarnya jelik kotarapul lohita alanya ala debata mangguari kita songojol mana istimewa ima dohot istilah manang bahasa Ibrani bahwa kamu adalah segullah harta milik dan biji mata Tuhan. Mulai istilah sekulah tapakke taringut tuhita. Audo arta kesayangan ni debata. Na ditopanda dijadion na dengan berbagai keistimewaan dibedik kodohot akka jadi-jadian na asik. Bangga maau songo manusia. Tarapul maau songo jolma. Ita sekulah. Mulai dok lebih terbagas taringot istilah segullah harta kesayangan, harta milik dan harta kepunyaan Tuhan. Seperti seorang yang memelihara biji matanya. Sekecil apapun yang bisa menyentuh dan mengganggu matanya, dengan cepat dia harus menangkal itu. Seperti itulah Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan manusia. Samik nia hapena na mengganggu ngulut tau songo jolma alai di sido hadir debata, roh debata, bertindak debata. Ala harta kesayangan ni debata. Ala harta kesayangan ni debata imang dengan kemahahadiran ni debata. Nah hadir di sude pergumulan, di sude aka persorion, di sude aka persoalan ni hajol maun. Dada kolan berpikir saunari mabain nauli taringut tujolma alai masa depan jauh yaitu keselamatan yang diwujudkan merhiti-hiti hatutubuni Kristus si balui atau dia menagabi tanggung jawab tadak songunak nama mestahun dok namarlas di roh hahitan waing kutakas tarenuk kuninti naon ipola naon mulu nak kiningan di do kurang ka proses na di dalanan ni si Maria do si Joseph nong manutuki kajebu asa inganan permianan nasida alai di do diturpukon dangadong inganan gawe permianan nasida gawe di bara ni pinahan. Adakah tempat buat Tuhan? Adakah tempat lahir buat Yesus di ngeluton waing di inganan dada kolan inganan ala nau penting buat kita membuka pikiran doh rohata gabe inganan haso sorang di Tuhan Yesus watiud da sonari juk nai haluauni atik penauk patar nung ade tongat-tongat ta haluauni aledang otomatis haluauni gabe ugasatta gabe milikta gabe dohot ti tanah pinaluana alania hati na saya juk ditutup tertutup dorohat tahu nalani hagiot tertutup dorohat tahu nalani akka keinginan dia jol maun tertutup do alani persuriot tak mungkin tertutup dorohat dan mangukap rohat tahun kebiasa seorang di debata alani akka sahid gabe madele hita HP ngataro nak keningan seperti apapun pengalaman kita seperti apapun perjalanan hidup kita mau apa parsoriota mau apa parukilota alai di papatar Yesus di pabua ukap do Yesus maradopon sude kalangan ala dohot do hita nabi naluana deko tarapul jala margogo hita bersemangat kita madalani ngulun alai dohot markite nama ngukap roha gawe inganan asal seorang ni Yesus songo dia marumang ni mula si Paulus madokon di surat na tu Galatia 2 ayat 20
Halau nau mangukap moduna gabe inganan di Kristus. Ani doko si Paulus di Galatia 2:20. Dia ada au na mangulu nuai. Alai Kristus do na mangulu di bagasan au. Alai ia mangulu piau di bagasan daging, mangulu di bagasan haporsiaun tu anak di debata. Nau makka holong yau jalan na mangaleho dirina humok kopau. Salinariwo o marumang ni hakanong majalo Kristus di nguluna dada au na mangulu di bagasanaw alay Kristus do na mangulu di bagasanaw ia mangulu piaw di bagasan daging alay mangulu di bagasan haporsiyaw tu anak ni debata naong makahulong yaw jala na mangaleo ko sana humok ko pao hidup baru odong uluni akanong nau pinaluay nau mangukap nguluna pikiranna hidupnya menjadi hidup meneladani Kristus dada ubena mangulu di bagasanaw ay Kristus tentu dia manuaing rumang na di patuduhon ni Jesus Kristus molidok si Paulus na kiningan ay song molidokon dada au mangulu di bagasanaw alay Kristus naong makaholong yaw jala siya mula na petaro na kiningan holongi debata Johannes tulo ya sapronomi ay songnod do kolong ni rohani debata di portibyon ido nanaing terus bergema dada hola sekedar pengakuan alay perbuin ido lagi di tonga-tonga ni Huria udah nabudari apa nilai apa yang mau dirindukan orang lagi sekarang banyak kesempatan apa lagi on majo tak challenge majo HKBP gudak kia donuain gereja HKBP di kota on dang dohonot tabe otomatis ruas neon gabi itu somber minggu ngadong adong beberapa variabel menjadi pilihan orang sekarang udah ya naso waktu mai ya naso jono ni timpunai ya naso kenyamanan mai alay na gumudang nuaing rojol ma merminggu ala dihilala tebu tenang disom terutama ramah orangnya nilai hasil penelitian nak patu pahami kenapa keluarga mulai setahun dong berkeluarga sampai 14 tahun selalu dang tu gereja HKBP hola tercatat di mana ruasnya HKBP alai dang berminggu turu tu HKBP alanya 23% hasil penelitian do kuesioneria nata bagihon ahado alusna di HKBP kurang keramahan nina kurang ramah waduh kita mau tarok nak keningan mangulu di bagasak kolong di batu dua di marhite-hite keramahan ay wasa urwa contoh tawa wawancarai ma nak keningan marhite ahado kuseneri perjulu alesa mamusena ay wasa ura dohonon na wawancara ma wasa dohonon muna kurang ramah bay majo contoh ay olo do ibang amar minggu dah bah HP pas disi kosong dope alay di bayad dong ano dotas na disi inganan ni hudulani alay nga jong-jong iba disi bananggo pala labok dope dang labok mempersilak kuniba alay buido au disok kudul ningon itor tepuro tas na ida ba isaratos songonon herana murukin na itor terkesan dang ramah ay naido ka na mga peti buido kurang ramah badungi hidupnya mabigi jami tadabah alay saat ma di parkiran holan sautik do dang saber itur pamulanga asinggo dabah tiba ina hape hidupnya mabigi jami da sirubau di sirubau Molotadok ko naong hinganak kasosorang ni Kristus
marhiti pesta Natalon na buhay do robaw ni apa ulus mandokon dada awe na mangulu di bagasan alay Kristus do na mangulu di bagasan ia mangulu piaw di bagasan daging alay mangulu di bagasan kaprosyaon tu Kristus na umakahulongyaw jalan na olo mangaliw ko sana humukopao berubah udang ko pesi rubaw udah buhay do berimprovisasi dia membangun nilai supaya terus menjadi kerinduan orang. Kerinduan. Wido, sebenarnya saya terkesan di bawah merjemi tadi song. Alai sotung mate nakuin narohado. Ala molo itu bak-bakan naung. Jangan kuda-kuda leni. Kapos-pos pelayanan. 2 jam misi merjemi tahu. Tangan nanggus saya modok-modok. Alanya ha. Ay di pos pelayanan atong wala papan do gajang buti hudulan na nangadok senderan ni jimulo pala modok-hodok taksen nangadok senderan na berbahaya sekali tersuni ma ala yang gue isut taburo tong modok-hodok dingin taburo hudul wah apalagi jam naon ni itong asada saat modok-hodok hati alai oti do perbedaan di nama hodok sian na berjuma mabigi jamita angko na di takas do di hangulu jala di bigi jamitai nange di buti nange di nakok buti nener buti alai molo nama hodok nange di nakok tepu matur buti ruan ya jadi tertari dari sianon isenang mondok ala jam naon ni alay natadokon pesan na istimewa siya do leanot tadoro hatong naung ditubus de batado hita isepe hita kadama meragan do paranguluta terutama di pargugui jalikok katidak kunut tado kuasa Tuhan yang luar biasa mangaliw kesempatan di hita dan boy hita na tahu ni sono mernatal oleh ngatabulu si sudi lam mulimat tong nagtuak katikin nenengro asa bui lap tabahi pasta ikunudu dosita nang tuaka himbauan nya kapamaretata nang napauliulihon akahahi pasota songo kala Kristen jalan aprosia kita iko kita udah bari terdepan lau pauliulihon ni lau jaga huni asalam taba las ni rohata alai sadeno margana kinata dokon tapasya ma Yesus nok sorangi di bagasan nguluta ay dipake dewatado kita nang patulusan marhite-hite natorus radi baperbuehon kolong ni roha jaladak kolani papatar hokolong ni rohai merhite-hite aksi na konkret gabi karakter ni Kristus si nyata di tonga-tonga ni nguluta nau makokop jala palua hok kita Kristus sido si palua di kita amin martang yang mahita mau lihat madi ho Tuhan nau makokop pami nang roto tonga-tonga ni hajol mau na mau kap mangalehon haluaw ni sadok pertibion ise mahami ni Tuhan alay di pararhodo kami tungi sepesungo diap akaparsorion nami di pararhodo ngodu nami atong Tuhan say pergugui mahami mangukap rohanami inganan aso sorang mi asa manguluko di bagasak kami jala kami di bagasak ko mari kite-kite natoktong radi makahulongi dongan nami songok kolong mi naung patar di kami pabotohon perbini kolongi disudi nang akka ulaw nami pe pasu-pasu makana posom akka parhalado natoktok papatarhon haluaw ni
marhitia kajamita nangakapabayanan. Pasu-pasu keruas ni huria, sian poso-poso, sahat wakana madua be. Ala sudi naikon hokko pomumay. Haul mahami di bagasan gonggomannya sini roham. Saya pasiko matang yang nami. Marihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji madipatang. Jalasian nasa las nirohata tapasahat ma piliata.
Urian itu hatta masuk mahita tu acara namarulawan nabadia di patu pado ulon nabadia tuaka naung maka tidak kon haporseaon manang naung sidi alanita parade marohatta mared de mahita. Yesus nama mursa, dosa diputih biar, pengeluh amin. Yesus nama mursa, dosa diputih biar, pengeluh amin. Yesus nama mursa, dosa diputih biar, sai pasonang amin. Amin, amin, amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di Banua Gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai lehon matod di porbadia tu ganup hami asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami pargugoy mahami matsuadahod diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporseaon na mangului saitai tirohanami asalam malungu kami tu Banua Gijang asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaol ni debata ita sakap nuaeng mangaton parpadanan na badiai dibaheni tatibang majumulo manang natau hita marulaon na badia asa unang honauhum manangise sian hitaon ay holan na uduk roha jalan na manolosoli rohana ala ni pabahenan na nasoture jalan na manopoti dosana jalan na porsea di hasesaan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiai alayakan na dohot marulaon na badia unang bedioloi sibolis unang bedi dati mardosa tuk padaw hamu marohamu na siani tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate jala naong mula mangulu humokop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai dibaheni tatakasi majoloro hattabe jala alusi hamu ma sukut-sukunon jong-jong ma hamu parjolo di parhatuturo hamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalausim di pati ni debata molo di parhatuturo ham dokma olo paduahon namarsak doroham ala dosami jala di pagi doroham naeng malua ho nuaeng sian dosam molo songoni roham dokma olo patuluhon di parhatuturo hamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa ibana naung mate dohok mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatuturoham dokma olo paupaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarasahi ho jala na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham
sesaon ni debata sudi dosam molo songoni roham dok ma ulu. Atong tapauduk be maro hatta jala tatopoti ma sudi dosatta ihut tok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang do kami ay jut hulang si kami patikmu. Tama do hona uhumu kami nuaing do sugut molo balos sonom mutu kami hobar tu pabahenan nami. Alai alani gudang ni asi dohot kolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naong nilehommu humokop kami. Alani ido ubahen nahum kami mangido tuho. Asi maroham di kami. Say jalo mahami. Say sesama sudi dosa nami. Jalalehon tot di porbadia tu kami. Asa margogo kami mangalo dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomoni roham. Saliling di tanood dope kami. Amen. Atong hamu akan nama nopo tidu sana. Jalan nama uas di asini rohani di bata. Say sahak matu hamu. Nah hinapor seam muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tu hamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guarni di bata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say saut molomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay horo na punah harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon saliling dililing na. Amen. Udul mahamu. Maredde mahitam se. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujud tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisianna huut madidok jalo hamuma jalapangan ma dagik kudoi nanilehon tu hamatean humokop hamu bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diau jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok mamauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite guarhu naniusehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa muna sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau atong Roma hamu nung ngarade sude ida jaladai hamu madenggan bahasa ni di mata
Anian 155. $155. Tuson mau Menara
154. Tiro
Maredait. Ita nomor 14 ayat sada rodi 2. Nomor 14. Marede mahita sian nomor 14 ayat sada sahat rodi 2 los jong mahita mangede hoca. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di batang lito diku jalana sarohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batang lito diku jala unak tu kalupa aku dengan di basana sudina. Ibana domane sadusam sudina. Jala ibana pamalum akasahit musudina. Ibana palua hukosam siap kamagoan. Jala dilehot tu dengan bahasa dohot asini roha. Parasi roha jala berdingkan bahasa do Tuhan debata lebat terima jala parasi roha gudam dang dibait tu hita na hobar tu dosata jala dang dibalo satu hita hobar tu haja katota songona sini rohani amamat wakana kunna do asini rohani Tuhan debata diapka nama kabiari ibana nung atakas di patuduho debata kolong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa dope hita atong dalam malua mai hita nuai siar rimasna dunggawi papitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni saya pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olah nion rodi saliling dililing na amin tatangya koma piliata ali di batama namin na di banua gicang kodo haruruan di saluhut silehon-lehon na dinggan doho na saulibasan na mauliutus upasahat kami masiyan na nilehomitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di sulum pasu-pasu may jalaramoti asa ko perhasia kami pilihanun Pati bulu hokar rajamu de tonga-tonga ni uriam doko di portibion. Buhay maruhanami marhite hite todim. Asala puta dahami kurang ni silehol-lehomi tu kami. Asalam gir-gir kami madok muliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debatan na toktong na sumarmula naso marpat cokotan. Upuji kami mahwala saut sudetahim naung sinak kapamu. Adorang sumaruja hadope hasyang anon. Dak tarabat sibuli sakap mudak sudat tahim nabadiai
di bahet dosa nami alani kolong ni roham na balga naso hado duani di bahini mauliate marohanami tuho alanak saut sakka mu ima persurum di anakmu gabisi palua jalasi pangulu di kami asa malua kami sian dosa hamatean dohosian jalamat cohot tami mangulahod dosa o pesayasi maroham di kami tugihon mahami tu anakmu saya bay mahami gabis siluam tu ibana asa upa ni halu jaun na kami ala natinaon na berniti dohot tangalutun humokop kami asa ibana na puna kami jala kami na puna ibana sesungguli mahuriam sadarion asa diingot tabelgaw mo do taroro ni anakmu gabi jolma lau panguluhok kami berdosa sesungguli mia akka parhalado ni huriam mamarita ho barita na ulit sa luhut halak naong patar hasang apomu jala nong jupang dami dohot tasonangan selehom mapitu na ukaptu halak si pilibegu dohot parau kamu na asing asarona sida mangului Tuhan Yesus Kristus saya rajai masa luhut raja dotak kasuruan na asa di boton na sida naong dileo ko raja jala Tuhan na sumurung rodi saliling nililing na seleon gugut wak na di bagasa pangujunan apuli makan marsak jala padua kana tergugut saya tatak jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni kuarmu sedongani jala pasu-pasu kami sudi akan na magudang rodi dana di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alia manami na di benua gicang saya pinurbadia makuarmu saya roma harajaumu saya saut malomoni roham di benua tongaun songon na di benua gicang leho matuhami sadariok kanguluan siap hari sesa madusa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago Ai ho jalo hamuma pasu-pasu siatu hata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tuto di munabi Selamat hari Natal ma dihita saluhukna. Selamat hari Natal. Alania ka situasi dang boy hita masih jalangan. Boras sipuluh ma pinamasuk tu hada kadangan. Oras ma dihita saluhut atik peso masih jalangan.